Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sekswal, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Mga kaibigan, may good news para sa lahat. Kung gusto niyo nga makabasa ng mga balita tungkol sa Mindanao, wala nang iba kundi ang Mindanao Examiner Newspaper. Mindanao ang sirkulasyon, Mindanao ang balita. Ang Mindanao Examiner sa Basilan, Sulu at Zamboanga, gumawa na rin ito ng mga independent films at AVP, audiovisual presentation, at may photography at video services pa. Bisitahin po natin ang kanilang website sa mindanaoexaminer.com o tumawag sa 992-5480. Marami pong salamat! Kaya natin 'to! اللهم صل على محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, yari na isab in kitaniyu nagdiyungug, nagbak programa natu' Talam sin Mindanao Examiner. Hambuuk sa ini talam, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagkaun sin amin manga amuin kita manga bariman, bukun sin amin manga talam pagkabiyaksahan sin manga sila amuin hati niya pagkaun sin jasad taniyu. Malaingkan in talam ini pagkaun sin nyawalihan sin kitaniyu, sabab in panahun taniyu malayu' way balikan. Salaggu'-laggu' isab pagsarang-sukulan taniyu ha Mindanao Examiner, napaawn nila in programa ini supaya isab amuin manga sila bangsa Muslimin makahampit sin amuin blessings dayn ha kanila, amuin hambuuk laung na bihan regional newspaper di ha lawm daira sin Sambuwangan, amuna in Mindanao Examiner. Jari manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakutu, I mean, pakusuga, patanugan niyu in manga gadget na duun ha yan, pahampitan niyu isab in kaibanan, sabab na supaya magpahala in kitaniyu katan-katan. Yari na hambuuk guru taniyu kakasihan, kalasihan, amuin dumihil katu' nasihat ha manga waktu ini. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده لا شريك له. والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. واجعلنا اللهم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna-muna, manga palanggungan ha agama Islam, kalu-kalu mag-imangkan kamu, hi Tuan Idris yari na nangamping. In jawab namu' kaniyu, wala' kamu nasa'. Wala' kamu nasa'. Nangamping aku bihaun. Sa' subay niyu ingatun, in pangamping ku wayruun pa eleksyon. Dayn pa panagna' naku magkhutba ha taas sin mimbar, nangamping aku pa Tuhan. Nangamping aku pa pamandu' sin Nabi. Hinang sin katan Muslim, ha lawm kaw sin political will sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mangamping kaw pa Tuhan. In tanda' niya sambil anak mu ha taas bay mu, kampinun mu pa sara' sin Tuhan. Apabila mu yan di' mu kampinun, tumtuma makaulung kaw ha hadarat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin bahasa, politically speaking, ha jaman bihaun, in campaign period sin kami local candidates, way pa pitsa 3 sin March. Na, muna-muna, hipahati namu' kaniyu, asal da kaingatan niyu, ha tungud mari kāku', di' pa aku mag-lecture. In aku, candidate aku para ha district. Awn dayn kaniyu namung marayaw in pagpulitik. Hawnu ba tuud in kimugdan duwa ini? Hawnu kimugdan? Ha tungud sadja pa parkala' hambuuk kalima palitik, wala' pa ini nasalasay sin kamumuhan Muslim, wala' pa nalilay kanila sin manga ulama, dayn ha sabab yadtu mabaya' kita iban di' nabahagi' sila ha panayma'. Baha', hangkan yan sambil pa pagbismillah, sambil pa pagmaulud, amuna in kalawman sin agama. Misan in ha babaw-babaw sadja sin agama ini, kalima sadja bahasa palitik, nabahagi' da in Muslim pa duwa. Magkahagad kamu iban di', sambil nahinang lalaan, atawa kiyabiyaksahan bahasa sin manga tau dayn ha Lupa' Sug, ayaw kaw lunga-lunga magmiting ha tau yan tuwan, mapulitik sa yan. Unu in hati niya? Unu in hati niya? Bang kaw yan, ayaw kaw lunga magmiting, mapulitik sa yan. In hati niya ha panayma' namu', pangakkal sa yan, manglalaub sa yan, mangdurupang sa yan. Bukun kabihadtu. Asal da in ini madrasa, in ini pagpahatihan agama, in katan bahasa di ha dunya bahasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtuma niyu, in katan bahasa di ha dunya bahasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha bahasa Sinug, Cebuano, Pampangan, atawa Kapampangan, bahasa sin German, sin Milikan, sin Russian, sin Australian, sin Arab, bahasa katan sin Tuhan piyaawn niya, ha supaya makapag-ingat-ingat in manusiya'. Bang aku magbahasa Sinug, misan pa aku mag-iyan tau Basilan aku, in pamung kaku' sin tau nangakkal kaw, tau kaw dayn ha Lupa' Sug. Sabab in bahasa mu namayta' kaymu bang kaw tau dayn diin. Subhanal Malikil Quddus. Bukun tuwan lannang, bukun. Bukun. Allah. Unu in hati sin pulitik? Tumtuma niyu in bichara namu' ini. Ha supaya da mayan di' kamu makaiyan amu in kaibanan, kimangi' na in agama ta. Yan na in manga guru yan nagpulitik. Magdusa kamu pa Tuhan. Bang kamu malasa manga guru yan, ayaw niyu butuha. Naglummu'-lummu' na yan. Basta mayan bang di' maug pagpulitik, ampa na kimangi' in pagkaguru nila. Mayta' nakaiyan sila mangi' in politics? Subay sababun, mahunit kita mag-ubat sakit bang ta di' kaingatan in sabab. Misan in doktor di' da kaw karihilan ubat, bang kaw di' ma-check niya marayaw. Unu in politik? Bahasa unu in politik? Mabaya' aku mangasubu. Awn baha' lima di makasintak pataas, mamayta' kaku' bang unu bahasa in politik. Lima hadja in kagunahan ku. Unu in politik? Bahasa unu? Bahasa unu? Ay, kamaluman. Bahasa unu? Bahasa unu? Bahasa unu? Tausug? Anggalis. Anggalis, marayaw. Asa bilib aku kaniyu magkuan. Di' tuud kaw magiyan English, yari kamu ha sabilal muhtadin. Anggalis. Kiyabugaan ku sadja susungun di' kaw magiyan truck, tarak. English term, bahasa Anggalis, in politik. Sa' baytaan ta kamu, in puunan niya bukun Anggalis. Marayaw sa in mag-ingat sin sakit, ingatun tuud in puunan. Ha supaya kita maingat laung sin maas-maas tumawal. In politik, bukun bahasa Anggalis in puunan niya. Dayn ha pagtawagun lugha Igrikiya. Greek term, Greek language. Bahasa Greek. Amu in bahasa sin kitab Zabur, piyaturun sin Allah Ta'ala ha Nabiullah Daud. Upat kitab dakula'. Kaingatan niyu ra. Qur'an, Injil, Tawrat, unu pa? Zabur. Puas dayn ha ini, awn pa kaingatan niyu? Awn mushaf, 105 in taud niya. Di' na aku magpaguwa' kaniyu, pasalan ilmu' dugaing yadtu. Ha? Bahasa Greek. Mayta' in tau di katu' nakaiyan mangi' in politik? Sabab kita' nila. Awn kaibanan manusiya' magpupulitik, magpangakkal tau. Awn kaibanan manusiya' magpupulitik, magpangdupang tau, magpanglaug tau, magdaragang tau, mangangawa' alta' sin raayat. In pangasubu, amu in politics, bukun. In manga tau naghinang yadtu pagtawagun politician. Dugaing in politics iban politician. In politician, amu in manga kaibanan nagpolitik, piyangakkal, piyangdupang in pagpolitik nila. Piyanglaug nila, piyanghina' nila. Sambil hipabunu' nila in kampung nila, bang awn dumagan magmayul atawa magbarangay, umagaw dayn kanila. Jumanji' ha tau hinangan ta kabudan. Naubus sadja in term, nahalu' sadja in dan, nagpisak na in dan, wayruun da piyarayaw, sa' politician pangakkal. Dugaing in politics iban politician. In politician amu in maghinang sin pagpolitik. In politics, in siya aturan, aturan hipagdawhat parinta atawa kawasa. Iban aturan sin pagparagbus sin pamarinta pa raayat. Hawpu-hawpu sadja. Dugaing in Muslim iban Islam. Asubuhun ta kamu, magsibu' in Islam iban Muslim? Unu in piyagbiddaan nila karuwa? Unu in Islam? In Islam pagmalilla', pagsarahakan pa Tuhan, aturan sin pagmalilla'. In Muslim amu in tau nananayma' sin aturan sin pagmalilla' pa Tuhan. In Muslim magpanaw, in Islam di'. Sa' makabak kaw bukun katan Muslim lugya' miyamagad ha Islam. Makabak kaw Muslim di' magpupuasa. Makabak kaw Muslim di' magzakat. Makabak kaw Muslim di' magnanaik hadji misan taga alta'. Makabak kaw Muslim di' mabaya' humati sin agama niya. Tuput na kaniya magsambahayang awn waktu pagkaabsinan pa. Makabak kaw Muslim di' maglilima waktu. Jumaat-jumaat sadja. Makabak kaw Muslim misan magjumaat di' mabaya', subay haylaya sadja. Allah. Sangkangan kita katan Muslim. Wayruun laung paglamud-lamud sin Islam didtu. In Islam aturan sadja pakayun sin manusiya' hikasuuk niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In pulitik, wayruun lamud ha hinang sin tau politician mangi'. Hangkan na awn pagtawagun graft atawa corrupt, corrupt politician. Awn bad politician, awn dirty politics sin manga politician. Mari kiyahatihan niyu na. Unu in politics? Bahasa Greek. Greek term. Magmaap, bang aku makapakay tiyu'-tiyu' bahasa Anggalis. Greek term, dayn ha bahasa polis. Polis. Didtu kiyawa' in politics. Polis. Ha bahasa sin manga tau Igrikiya, ha Greece, in polis, bukun pulis mananaggaw. Bukun pulis taga pistol, bukun. In polis, in maana niya, mahadjana'. State or city, madina aw shu'ub. Hula', mahadjana'. Politics. Bang in anak mu mag-iskul political science. In political science, unu in science? Unu in science? Kahatihan niyu bahasa Arab? Unu in science? Bakas na rin di' piyagwa' kaniyu hi guru namu' hi Tuan Wakil. Unu in science? Ilmu'. Ilmu'. Sa' ilmu' siya, bukun siya luggiya, samata-mata ha lawm Qur'an iban sunna sin Nabi. Sphere of knowledge. Pagtawagun ini systematics of facts and laws, basing on a proper experimentation and observation. Ilmu' bukun pikilan manusiya', limabay ha ilmu' bunnal, bang hihulug ku in kindi ini pa baba'. Bukun ini hinang-hinang sin manusiya'. Science ini. Bang kullapun ku in mata ku, magkullap aku, bukun ini hinang sin tau. Misan hi ina' ku kay ama' ku wala' nakahinang sin pagkullap ku. This is a scientific science. Bang kaw umiyan political science, ilmu' hula', ilmu' hula', ilmu' mahadjana', ilmu' political science. Bang kaw mag-iskul political science, pangadjiun mu in ilmu' para ha hula', ilmu' para ha mahadjana'. Maray, maluhay na kahatihan ito. Hipag-unu siya, unu in mahadjana'. Amu in manga tau nag-anak asawa, magkaun iban pa baybay nila, magkagunahan di' wayruun mamunu' mangalu kanila. Amu in manga tau magkagunahan tubig, amu in manga tau magkagunahan ilaw. Amu in manga tau magkagunahan kabuhianan, amu in manga tau magkagunahan iskul, magkagunahan hospital. Hisiyu in maghidjatul ini? Amu in tau pagtawagun politician. Maray kahatihan. In politik marayaw. In pagtau maas marayaw. Sa' awn kaibanan tau maas bulaug ha pagtau maas nila. In pagpanglima marayaw. Sa' bukun in katan nahinang panglima marayaw magpanglima. Awn waktu magkahinang pangunum, pangpitu in pagtau maas nila. Magbulaug. In ama' tau maas ha lawm bay. Sa' bukun in katan ama' marayaw in pagtau maas niya ha lawm bay niya. Maray kahatihan niya. Politics, tumtuma niyu, aturan. Hipagdadawhat kapatut iban kawasa. Di' katu' in aturan sin pagdawhat kawasa, di' kaw makaiyan, "Uy, aku in nakura' niyu, aku in tau maas." Di'. Di' kaw makakawa' kawhaan tau pian niyu, "Aku in nakura'." Wayruun. Pasal in hula' ini, parinta ini, pagtawagun democratic way. In tiyap-tiyap mahadjana', kapatut nila in magpi' sin nakura' nila. In kasusahan namu' sadja, sambil in mufti biyaytaan ku. In kapatut ta ha hula' ha sara' sin parinta, mataud pa tuwan wala' ta biyugbugan. Ha pagkawasa sadja, awn pagtawagun right to suffrage, hambuuk dayng ha law sin constitution, sara' sin parinta. In right to suffrage, amu in pagiyanun right to vote and to be voted. Kapatut sin mami' nakura', iban kapatut niya magnakura'. Sa' bihaun in tanda' sin Muslim wayruun halga' yadtu, hikaisa kaawam, hikaruwa niya. Hikaruwa niya, di' magpamoto. Magmaap, ini baytaan, di', asal na magmiting-miting kitaniyu. Bang kita umatud dayn ha manga pagpi' nakura' ha hula' sin manga past election, sin nakalabay pagbuto. Ha lawm 100 Muslim, in magpamutu Muslim 96 pa 97 ra. Baytaan ta kamu, hangkan mababa' in pangatud katu' sin bukun Muslim. Ay, sus, may na, sus, dali lang unta in kasal, dinuchong pa, sus. Way sa laung halga' nila. Sabab sin mayta', in pangatud nila katu' awam, in pangatud nila katu' misan in kaingatan ta di' ta halgaan. Pag'ubus awn pa dayn katu' magmaap, karihilan nila 100, 200, 500 sin, sambil ha hiyapu' niya, hiragang niya. Di' mamutu. Mag-register, registered Muslim ha Zamboanga, District 1, 98,000, palabi-labi. 98,000. Sa', baytaan ta kamu, di' magpamutu katan. Tumaas na yan in mamutu, bang di' da mapinda, 300,000. Mayta', in manga tau ini kimaa sadja ID. Ha supaya di' isaggaw na checkpoint, unu in pakita' ID. Kimawa' sadja ID, ipagkawa' nila, passport. Kimawa' sadja ID, ha supaya unu in pakita', tau Pilipinas aku, tau Sulu aku, yari na ID ku. Pangilahan sadja kanila. In kapatut na hula', wala' nahinang. Hibalik ta madtu pa pagtawagun ku politics. Sumud kita pa agama Islam, lugya Islam. Unu in Islam? In Islam, awn pagparinta niya, awn pagnakura' ha Islam. Sambagan niyu kunu' kami. Awn. Sa' aku manuysuy kaniyu, bukun hadja pagparinta ha lawm upis. Ha lawm masjid, awn pagparinta sin Islam. Biya' diin dagku sin pagparinta ha lawm masjid. Suysuyan ta kamu. Nakita' kamu magsambahayang jamaa ha lawm masjid? Nakita' kamu? In magjamaa, bukun nagsisap-sap sila katan. In parahal, misan kaw ha bay sumambahayang, makasambahayang kaw. Sa' mag-amal kaymu in Nabi. Bang kaw manga mag-awliya, sawpama, masannyang kaw ha bay, kiyakabbat mu in bilik, iban kilu-kilu hangin mu bihan. Pag-ubus, magsambahayang kaw isa-isa mu. Way hibuk. Makapagsambahayang kaw. Sa' mayta' in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mag-amal kaymu. In tanda' niya siyempre kiyabayta' hambuuk riwaya. In Muslim di' magjamaa magsambahayang pa masjid, apabila siya maabut mapatay, hipagmaikut kaniya sin Allah Ta'ala in shahadat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Way pa masjid kita magsambahayang, mag-amal in Nabi. Bang niyu kaingatan, jaman nakauna tu Jumaat sadja di' magjamaa pa masjid in tau, hipagpasunug sin Nabi in bay. Ha pagsambahayang ha masjid, nararayril-rayril na bihan. Nagsasap-sap na sibu' da miskin dayahan. Maas bata', malugay nagsambahayang, ba'gu ra nagsambahayang, maingat bukun da maingat, hambuuk sapan. Sa' di' maawn in pagsambahayang. Subay awn magtau maas kanila sin pagsambahayang. Kiyahatihan niyu kami tuwan. Unu in pagtawag natu' ha magtau maas sin pagsambahayang? Khatib? Unu yadtu? Imam. Kaw imam tayo ito ba? Subay awn imam ha unahan. In imam aagaran sin jamaa. Kitaa niyu. Hisiyu in naghindu' ini katu'? Nabi Muhammad. Bang rumuku' in imam, mag-unu kaw, tumindug pa kaw, tuwan. Nangampay na, tuwan. Bang rumuku' in imam, magad rumuku' in jamaa. Bang umi'tidal in imam, magad umi'tidal in jamaa. Bang awn jamaa muna dayn ha imam, sipaa niyu dayn ha lawm sin masjid, paguwaa niyu. Makarihil kahiluwalaan sin pagsambahayang. Pagtawagun niya mufariqul jamaah. Di' kakamu, laung sin Nabi, mabuga' ha adlaw kiyamat, mahinang in ū sin hangkatau dayn kaniyu ū himar ha hadarat sin Tuhan. Himar. Kita' niyu in himar? Donkey. Bang di' katu' anak kura'. Na pikil mu, bang mahinang in ū sin hambuuk tau kura', makasud surga'? Wayruun ū kura' ha lawm surga'. Inday ku, bang awn kitab nabasa niyu. Jukup in sipat sin manusiya' ha lawm surga'. Hisiyu in tau mahinang ū sattuwa ha adlaw kiyamat, amu in manga sila muna-muna dayn ha imam ha pagtungas sin ū niya. Nagsusujud pa, umangkat na siya. Nagruruku' pa siya, nagruruku' pa in imam, tumungas na dayn ha karuku' niya. Sabab in imam wajib agaran in pi'il palangay niya ha sambahayang. Tau maas siya. Sa' asubuhun ta kamu. Makajari kaw mag-imam bang wayruun piyag-imaman mu? Na, marayaw, matusi' natu' na in kaapu-apuan natu'. Uy, ayaw kamu mag-imam bang di' niyu kaingatan bang unu in piyag-imaman niyu. Bihaun mangasubu aku kaniyu. Unu in piyag-imaman sin imam ha lawm sambahayang? Bukun yan ilmu' malaw, makan-makan da yan. Unu in imam sin imam ha unahan? In jamaa magad ha imam, bukun ka? Unu isab in piyangagaran sin imam? Qur'an. Di' kaw manjari mag-imam, mag-exhibition kaw. Magdalling kaw. Magpaguwa' kaw sin manga ilmu' mu, magtupak duun ha lawm sambahayang. Sa' mataud kami tagdapu sin sambahayang. Hisiyu in tagdapu sin sambahayang? Hisiyu in tagdapu sin sambahayang? اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة. O kaw Tuhan tagdapu sin pagbabang ha masjid, iban O kaw Tuhan tagdapu sin sambahayang patitindugun. Allah. Allah. Ayaw kaw mag-imam bang di' kaingatan bang unu in piyag-imaman mu, makaulung-ulung kaw ha hadarat sin Tuhan. Amu yan in baut sin kamaasan natu', bautan sin Islam yan. Ayaw kaw mag-barangay chairman ha lawm sin barangay bang wayruun sara' piyangagaran mu. Unu in sara' piyangagaran di katu' ha Pilipinas sin barangay chairman? Kaingatan niyu bang unu? Barangay code. Barangay code. Awn yan kitab, hipagdihil pa katan barangay chairman. Sabab official aku nakauna ha lawm sin Santa Barbara. Awn yan barangay code, amuna ini in apalan aagarun sin magpaparinta ha lawm sin barangay. Bang kaw gimuwa' dayn ha lawm apalan ini, makajari kaw tuntutan sin raayat mu, parintahun kaw, saraun kaw. Bang kaw mayor, bang kaw congressman, awn piyag-iimaman mu, piyagkataw-maasan mu. Unu in piyagkataw-maasan piyanggaran mu? Magad kaw pagtawagun Philippine Constitution. Sara' sin undang-undang sin hula'. Kitaa niyu. Magsambahayang ha masjid, bukun sadja magsuuk pa Tuhan. In yaun partandaan sin awn pagparinta sin agama. Bukun in masjid pagsujuran, pagrukuan sadja in gawi pagtawbatan. Misan ha bay makapagtawbat na kaw pa Tuhan. Sa' in masjid hambuuk siya symbolic, partandaan sin pagtawagun pagtawmaas atawa pagparinta. Bang ha bahasa natu' pa hula' nakauna, pagpanglima, paghurubalang sin hula'. سبحان الملك القدوس. Na, unu in bayta' katu' sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam? Awn kaingatan niyu hadith namayta' ha tungud sin pagtawmaas? Lima. Hisiyu in makabayta' kāku'? Uy, maugay na kaw magkataynghug di nasihat. Awn na man yan kiyapaguwa' sin manga guru bayta' sin Nabi ha tungud sin pagnakura' atawa pagtawmaas. Tiyap-tiyap nakura', asubuhun ha hadarat sin Tuhan. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. In tiyap-tiyap hangkatau dayn kaniyu nagdara raayat. In tiyap-tiyap magdara raayat asubuhun ha adlaw kiyamat. Asubuhun in ama' ha raayat niya, anak asawa niya. Asubuhun in nakura' ha manga tau niya. Asubuhun in tau piyangandulan tungud sin piyangandul kaniya. Awn pagtanya, awn pagliksa, awn pag-asubu ha hadarat sin Tuhan, ha tungud sin piyangandul kaymu sin Tuhan. Misan in ikaw taga raayat kaw isa-isa mu, in raayat mu amuna in pitu hanggawta' baran mu. Bang piyakain mu in mata mu, in taynga mu, in lima mu, in siki mu. Ha tungud sin pagtawmaas ha hula'. Kiyatumtuman niyu in hadith ini sin Nabi, malugay na sa ini, kiyalupahan niyu sadja. Unu in bayta' katu' sin Nabi? سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Pitu kaginis manusiya' in pasilungun sin Allah ha lambung niya ha adlaw kiyamat, ha adlaw wayruun na lambung, tunggal da kuman in lambung sin Allahu Ta'ala. Hadith sahih yan. Pitu parkala'. Awn hambuuk dayn ha pitu siyabbut sin Nabi. إمام عادل. Imam adil. Bukun isab kailu hi Pa Imam Adil. Dugaing hi Pa Imam Adil. Kalasahan ku yadtu. Dugaing. Imam, tau maas, nakura', adil, mabuntul ha pagtawmaas niya. Unu in ganda sin Allah ha adlaw kiyamat, ha mabuntul ha pagtawmaas, pasilungun siya laung sin Nabi, atawa in agi sin Nabi, pag-amahan kita Tuan Haji Saiful. In agi sin Nabi, pag-amahan kita, atawa pasilungun kita sin Allah ha adlaw kiyamat, bang kita mabuntul ha pagtawmaas ta. Sa' in balik niya, nagbabanda in Nabi. Unu in bayta' sin Nabi? واتقوا الرئاسة. Hallii niyu in pagtawmaas. Wala' nangharam in Nabi. Wala' nanglang in Nabi. Sa' nagpaumig sadja in Nabi katu'. Ayari niyu. واتقوا الرئاسة. Halli' kamu ha pagtawmaas. فإنها يوم القيامة خزي وندامة. Sabunnal tuud in pagtawmaas apabila niyu di' hikatunay in kabayaan sin Tuhan iban Nabi. Mahinang yan kasipugan, kahinaan dakula' ha hadarat sin Tuhan. وندامة, iban mahinang yan susun dakula' ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh. Awn warning. Tumtuma niyu, awn pagtawmaas ha Islam. Iban baha'. Kalu mahinang sabab in pagtawmaas, mapudda da mayan in pamaham battal sin kaibanan ha tungud paglilay sin Qur'an. Sawpama, in agi sin Allah ha lawm Qur'an ha parman niya, غير المغضوب عليهم. Unu in maana sin غير المغضوب عليهم? Ay manga biya' sa kapangadjian. Unu in maana sin غير المغضوب عليهم? Unu in maana sin غير المغضوب عليهم? Oh. Aywa. Bang kaw imiyan اهدنا الصراط المستقيم. Andu', hidayati kami pa dan mabuntul. صراط الذين أنعمت عليهم. duun ha dan sin amuin manga sila kiyahanugharaan mu hidayat, kiyapanduan mu pa dan marayaw. غير المغضوب, bukun ha dan sin manga sila magdub. Isim maf'ul. قد غضب الله عليهم هؤلاء المغضوبون, dugaing dayng ha dan sin manga kiyapagmulkaan mu. Not the way of those who earn your anger. Bukun ha dan sin manga tau nakatayma' sin mulka' mu, kiyapagmulkaan mu. Unu in tafsir sin manga ulama, hinda siyu in dan di' kita mabaya' pakatuun kita sin Tuhan, amu in kiyapagmulkaan sin Tuhan. Hinda siyu. Hinda siyu. Hinda siyu. Yahud. Hisiyu in Yahudi ini kiyapagmulkaan sin Tuhan? Katan Yahudi? Katan Yahud? No. Hangkan na ayaw kaw magad sin manga pangadji' pais-pais bihaun. Maglilay sin Qur'an, ha ingat-ingat mag-Arab tiyu'-tiyu', tumapsir. In katan Yahudi kiyapagmulkaan sin Tuhan. Ayat ini bayta' ha lawm Suratul Fatiha, غير المغضوب, bukun ha dan sin manga tau manga kiyapagmulkaan, hangkan in manga tau halal in dugu', misan in patayun sambil bata'-bata' nila. Amuna ini in piyakay sin tau mangi' di ha dunya piyamitna ha Islam. Sahingga in kaibanan mangadji' agama nakatayma' sin bihadtu pangadji', in pangatud sin katan Yahudi piyagmumulkaan sin Tuhan. Hati niya generalize nila, pagtawagun nila بشكل عام. بشكل عام. A general concept. Hangkan subay magpangadji' marayaw agama. Sabab bang bihadtu, amuna ini in giyuan sin pagtawagun extremism. Mutashaddidun. Amuna ini in pagtawagun giyuan sin terrorism, irhabiyun. In naghinang ini bukun siya ini Muslim, in naghinang kafir, mangi' pa dayn sin Yahud. Mangi' pa dayn sin Yahud. Sambil mari katu' naabut, di' pa ra gimamgam, gimuwa' in sabilal muhtadin. Nagtimbang. Gam mayan miyuggat in sabilal muhtadin ha panayma' sin manusiya'. Labi na laung niya 700 tahun in Islam, in Qur'an di katu'. Mayta' ampa gimuwa' in pagterrorist ini, in pagtawagun extremism ini bihaun? Sabab ampa imanud mari katu' in pitna sin manga tau mangi', natayma' sin kaibanan kaguruhan. Bukun in katan guru biya' kamu sayu mag-agama. Bukun in katan guru hangkasibu in pagtawagun ku faham. In faham, inner, intrinsic characteristic ini, sipat ta piyalahil katu' sin Tuhan. Ha supaya kita maingat tumayma' ilmu' dawhatun ta. Sa' awn dayng ha manga guru biya' da basu' in paham. Tumungud tubig pa ulanan matigda', pag-uwi' pa bay hangkabasu' da in mara tubig. Sa' awn biya' kaniyu bukun da tau bantug sa' in paham biya' laggu' barilis. Tumungud didtu ha anuran ha ulan bukun da matigda' paghipu' sin baril, pag-uwi' niya pa bay. Mataud in mapainum niya, bukun sadja baran niya. Sambil tau ha lawm bay niya, pangdaig bay niya, ha lungan niya. Piyagbarakat sin Tuhan, bang in pamaham niyu, biya' laggu' tangki, hambuuk rakyat, lawm Sambuwangan mapainum niyu. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Hisiyu sin kabayaan dihilan karayawan sin Tuhan, papahamun niya, papagbarakatun niya in pamaham pa agama. Gimuwa' katu' bihaun in pagtawagun terroristic act, in extremism. Kanya-kanya pailun in manga guru. Kanya-kanya suuk pa parinta, maglanu' sin ngan sin awn naghihinang dayn kanila. Unu in pagtawagun ini? Pamaham biya' ini, extremism. In extremism, Mutashaddidun, kamatauran tafsir nila Qur'an, harfiyan. Harfiyan, literal interpretation. Bang yan in kiyabayta', mag-unu pa pindahan mu? Extreme. Ha utuk, doctrine ini, panayma'. Bang in panayma' extremism umanud pa hinang sin baran, mahinang siya violence. In violence, act ini hinang sin baran hikamula ha mahadjana. Detrimental to the society pagtawagun. In extremism, ha panayma'. In violence, ha hinang sin baran. Subhanal Malikil Quddus. Marayaw pa hi Bruce Lee, sayu. In agi Bruce Lee, tuwan sami. It is only your mind that makes your body move. In magpahibal laung niya sin baran mu, utuk mu sadja. Bang diin in nakabutang ha lawm utuk, amu yadtu in umanud pa kakahinang sin baran. Bang extremism in ha lawm utuk, mahinang violence in kakahinang. Agama in iyusal sin tau kapir, piyamunu' katu', hiluun pa utuk ta. Sambil makabak kaw bihaun kaibanan Muslim, in pangatud ha Yahudi tau tarka' katan. Halal in dugu', halal in alta'. Ay kaw, bulaug pa karayaw in manga sahabat sin Nabi, sin nakakaingat sin Qur'an, mayta' iyayuput nila in manga Yahudi jaman nakauna? Nakatumtum kamu usal sila? In Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, hambuuk waktu, uwi' niya na pa bay niya. Dum, uwi' niya na. Laung biya' katu' manga lisag 8 sin dum. Nakalabay siya ha kid tabu'. Lalabayan niya. Tambul na in manga katinda-tindahan. Awn hambuuk tinda nauukab. Siyuuk sin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, Amirul Mu'minin. Tau maas dakula' sin manga Muslim nakauna. Ukab pagkita' niya in tau ha lawm natutug. Kiyalupahan laung niya natambul, nakatug, maray, malaul ha pag-usaha niya. Yahudi. Jew. Yahudi. In hinang niya, limayu'-layu' siya tiyu'-tiyu', dimistansya laung sin bahasa. Limingkud siya, biya' manga masjid yan ha ini, dimi siya limingkud, ampa niya jagahan in tinda. Bukun siya nagjaga, bang awn mami. Duun na, unu in jagahan niya. Unu in jagahan niya. Arakala' awn makalabay tau mangi' takaun in alta' sin manga Yahudi, iyatinda nila. Lugay niya nagjajaga bihan, awn na tuud nakalabay hambuuk sahaba. Paglabay sin hambuuk sahaba, أمير المؤمنين، فما شأنك؟ Tuwan laung niya, unu in parkala' mu dum na yari pa kaw? Lagi' yari ha tabu'. Laung niya, kita' mu laung in tinda yaun, ukab. Ana laung niya, huun. In kiyabugaan ku laung sin Umar ibn Khattab, bang awn makalabay tau mangi' ubusun in alta' nila kawaun. Ampa laung niya, tagahak sila katu'. Tagahak sila katu'. Hikaisa, rights, hak tungud pa pagparinta. Kitaniyu in nagpaparinta, in manga Yahudi magdirihil tax, jizya. Ha parinta sin Islam, bang in tau kapir sakup sin parinta magdihil jizya, kiyawajiban in parinta mag-ayuput kanila, magbaugbug kanila. Bang sila bunuun, subay sila gapian sin parinta Islam. Hikaruwa hak, pagtawagun ini, inda tuwan sami, humanitarian concern. Humanitarian concern. Di' ku tuud mabuntul sinugun. Bang unu in humanitarian. Amu in panghalgai pagkamanusiya'. Biya' da ba ikaw, nagdaraig bay kaw, awn duun Christian ha daig bay mu. Bang awn sugarul simakat, ampa kikita' mu nakabatik kaw. Umatud sadja kaw. Ha daig bay mu, dugaing agama, sa' marayaw kaymu. Umatud sadja kaw. Di', mag-unu kaw. Lumawag kaw sin dan hikatabang mu kanila. In parahal dugaing agama kamu. Atawa Muslim kaw, ha daig bay mu Christians. In manga anak, maabut in waktu pagkakaun niya, maglingkud-lingkud ha guwa'. Daun da diyasta-diyasta. Hawnu na in ama' niyu? Laung niya, "Taliya pa na palengke, way paliba kanamun para kumida. Way pa laung niya makaun namu'." Taga kakaun kaw. Pikil mu umatud sadja kaw in kabataan yaun na awn pag-iyanun biyugutasan na way makaun. Amu pa tau. Misan in kuting maulung da kaw. Umar ibnul Khattab radiyallahu anhu. رحماء بينهم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Maingat sila mag-ulung maglasa pagkahi nila Muslim, sambil sumampay pa katan panjari in pag-ulung nila. Iyaanad sila sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katuun ku laung niya, "Tuwan, pukawun ku," laung sin hambuuk. "Pukawun ku sa kaula-ula, bang yan makabati' na, matambul yan in tinda niya, makauwi' na kita." Unu in agi sin Umar ibn Khattab? La. Ayaw. Ayaw. Bang ikaw, mayta' di' hipatambul sin Umar ibn Khattab in tinda na ukab supaya makabati' in tagdapu matambul? Mayta'? Dihil kunu' kamu pikilan. Sabab, awn pag-isti'adat nila sambil ha pagtug sin piyapanjari. Awn pagmartabbat nila ha pagtug sin pagkahi nila manusiya'. In tanda' niya ha tarika sin jihad fi sabilillah. Haram bunuun sin mujahid in satru' natutug. Pag-respect sin pagtug sin manusiya', sabab ha pangatud sin Islam, in pagtug sipat sin pagtagun kamatayan. آية من آيات الله. Ayat dayn ha manga ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. 5 minit na kuman kunu'. Na. Tuwan. Kaji, sa kamu. Wala' sila minig. Wala' nila piyukaw. Tiyatug nila in tau masannyang ha pagtug. Muslim, Khalifatur Rasul, nagjaga sin tinda sin Yahudi. Kaingatan niyu maunu lugay? Hangka jam, 2 jam, 2 jam, bukun. Subay nagbang subu, nakabati' na in tagdapu, ampa sila minig karuwa. Subay nagbang subu, talian niyu maunu lugay. Subay nagbang subu ampa minig in Umar ibn Khattab iban hambuuk sahaba, ha pagjagahan sin alta' sin hambuuk tau Yahudi. Allah. Bang bihadtu, unu in pangatud niyu sin manga Muslim miyadtu pa simbahan sin waktu pagbang dayn ha Lupa' Sug sambil mari pa Sambuwangan, timindug sila kid sin katedral sin mahinaat, nagpakita' sila Christian, in parkala' ini bukun parkala' sin Muslim iban Christian. Sa' in kami concern kami, nasusa sadja kami, in piyagmasusa niyu, arakala' mahinang bunu' sin Muslim iban Christian. سبحان الملك القدوس. Yahud. Sabab in tafsir sin kalima magdub bukun katan. In Yahud di' kiyapagmulkaan hikaisa jaman sin Nabiullah Musa. Yahud di' kiyapagmulkaan jaman sin Nabi. Amu in namunu' ha Nabi, nanghina ha Nabi, Sambil hinda Lubaid ibn al-A'sam, hinang-hinang nila in Nabi, apit mapatay in Nabi. Yahud. Hangkan na makabak kaw sambil bihaun na mahula' Palestine, awn manga ulama didtu nagbabagay iban sin manga Yahud. Pasal bukun katan Yahud. Na, dayn ha sabab ini, manga jamaa kiyaulungan sin Allah, pagka naabut na in waktu ku, in kami ini miyari kaniyu, manaabbiti kaniyu, mikitabang. Bang mayan, awn in bangsa Muslim gumuwa', sumud, makalamud, kumaput sin pagkawasa ha lawm daira Sambuwangan. Amin. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na manjari manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, yadtu na dingug niyu in silingkat-lingkat nasihat, kasadakka katu' sin hambuuk guru taniyu, Ustaz Idris Sali, hambuuk isab siya ini nakura', atawa kan hambuuk isab siya ini amun ini Ustaz ha lawm daira Sambuwangan, amun hati niya guru dakula', guru mandangan. Na, di pa kitaniyu mamaid manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mabait sab kita, ini salaggu'-laggu' pagsarang-sukulan amun timuku sin programa natu' ini Talam sin Mindanao Examiner, labi-labi na tuud in regional newspaper ini, amun Mindanao Examiner. Amun na yaun in producer natu'. Damikkiyan hangkan isab sin amun ini anu kalupahi, in mayor sin Sambuwangan, Mayor Beng Climaco. Yaun kalupahi isab sin siya yan. Re-electionist. Damikkiyan in governor sin Lupa Sug, Governor Abdul Sakur Tan. Iban sin ini anak niya, hi Vice Governor Toto Tan. Iban anu kalupahi in kusug Tausug. Kusug Tausug, manga tuwan, manga dayang, ayaw niyu kalupahi yan, susungun pagpini'. Damikkiyan hangkan isab sin amun sila. Amun timuku da isab sin programa natu' ini in First Standard Finance Corporation. Bang kamu mabaya' ini mag-loan. Loan kamu supaya amun biya' manga pamī niyu sasakatan, pamī niyu lupa', pamī niyu bay, atawa kan pagnegosyu na rin yan. Unu-unu na. In amun kabayaan niyu, yan in First Standard Finance Corporation, amun tumabang kaniyu. Damikkiyan, bang awn isab biya' manga sasakatan. Mabaya' kamu mami sasakatan, manga tuwan, manga dayang. Awn ini dagang manga sasakatan, ba'gu. Damikkiyan, timuku da isab ini ha programa natu'. In ini Fortuner G, 690,000. Damikkiyan in Montero GLS SE, 720,000. In Mitsubishi Strada, 740,000. Now, in ini, kakitaan niyu, di ha office sin First Standard Finance Corporation, Zamboanga City, ayaw niyu kalupahi in umbul, 0995-520-2358. So, yadtu na tingugtu in programa taniyu ha waktu ini, hangkan isab sin production assistant natu', hi Reynold Ong, ini isab in bagay niyu, hi Sammy Disa, mamayad na kaniyu pagsarang-sukul, wa ba'du, wassalam.